lawr fan ond yn drwm ar hyn o bryd ac yn gosod ysgarmys y middle net o Daniel yn y cefn Ponty wneud yn dda I drio slofi ysgarmys y middle ma ond y crysau di a gleision sy'n dod ymlaen 10 metr o'r llinell gais net Jamie Hill yn mynd, angen dadlwytho fan y nôl tu mewn, Morgan Allen fan hyn yn torri nôl ar y tu mewn, ceisio dadlwytho ond yn cael ei dynnu lawr yn y diwedd, mynd lawr yr ochr dywyll, pinches, ddim yn bell o gwbl o'r llinell gais yma, cyfle mwy a Caerdydd o'r hanner cynta, Hyd yn cael ei daclo chydig yn fer o'r llinell gais, mae Morgan Allen yn aros amdani, Ond y bêl wedi mynd am yn ôl, yn casglu ac yn tirio!